Pemerintah Kota Banjarmasin menindaklanjuti terkait rusaknya bangunan gedung kantor Kelurahan Alalak Tengah, Banjarmasin Utara. Pemeliharaan wan perbaikan rencananya dilakukan di awal tahun 2023 mendatang. Sebelumnya akan dilakukan terlebih dahulu pemantauan wan pengecekan terkait sarana wan prasarana nang rusak supaya pemeliharaan nantinya akan dapat lebih fokus. Pemerintah Kota Banjarmasin menindaklanjuti terkait rusaknya gedung kantor Kelurahan Alalak Tengah, Banjarmasin Utara. Pemeliharaan wan perbaikan akan dilakukan di awal tahun 2023 mendatang. Camat Banjarmasin Utara Nor Rahmawati wayah ditakuni Prima TV kamarian Kamis, 28 Juli 2022 memadahkan, pemeliharaan wan perbaikan gedung kantor Kelurahan Alalak Tengah akan dilakukan awal tahun 2023 mendatang. Sebelumnya dilakukan pemantauan wan pengecekan terkait sarana wan prasarana nang rusak supaya pemeliharaan nantinya akan dapat lebih fokus. Menurut Nor Rahmawati, perbaikan pada gedung kantor Kelurahan Alalak Tengah akan difokuskan pada pelapon atap gedung nang jebol. Selain itu akan diupayakan pula untuk memperbaiki kerusakan lainnya agar permasalahan di kantor nang memberikan pelayanan kepada warga ini dapat terselesaikan dengan baik. Untuk Alalak Tengah ini sebenarnya sudah kita anggarkan untuk tahun 2023. Jadi karena Alalak Tengah ini mewakili kecamatan nanti di tahun 2023 untuk lomba kelurahan. Insya Allah di triwulan pertama kondisi kelurahan itu sudah baik. Itu apa aja fokusnya, Bu? Infrastrukturnya akan dilakukan ini untuk pemeliharaan. Sementara sesuai dengan kerusakan hasil yang kita lihat itu plafon, untuk rehab plafon aja kan rusak, ya rusak sedang lah, rusak sedang. Ya. Itu sesuai dari hasil survei jua, Bu lah? Ya, hasil survei Dinas PPL. Nor Rahmawati menambahkan, sejak tahun 2016 sampai 2020, beberapa kelurahan di Kecamatan Banjarmasin Utara berturut-turut meraih penghargaan terbaik dalam pengelolaan berbagai aspek pelayanan nang prima kepada warga di Provinsi Kalimantan Selatan.